Bütün kihinen bu hafirge sahasır informasyonu bir ülletin sağalır studiyağa Ivan Yakovlev Lalibin mağına biri sürünce hattan bilsin. Bodur etirat komandırgar Aleksandr Kolisovka Prezident Vladimir Putin Rusya Joroyun suluğun tuttarda. Günjil Turgut'tan Sultan Khotulu ustarga muz barıta bıtarı den sabağılırlar. Uğa var bütçeleri kurdar tuhgar soruq nehlenile puğna hoş olun aydır lelere Uhan Biriyağa. Tıx hastalatı garanan Mısır'ı otu tühökü jüsteğtik tuhanalların Rosil Hosnadzor təril təbiri berkelir. Ammalar bu sayın ıtıllıqta adaptimine körünlerge anamıt Spartakiyadağa bilimden eller. Дойду президент Владимир Путин Боатур Этерет Хамандыргар Александр Кольсовка Россия жоруын сулуғын туттарда. Александр байынны сылы соругу толырон итене бейхентан тақса байығы өлір өліттен бұхабыта. Ити өңетін сыналан сақалартан бастықынан манны күрдік нағараданы тутта. Боатур Этерет бастығы састаба Илдар Ханжахалынан аспыт сылға тәрілді біте. Александр Гаврилович Колесов не только с честью выполнил боевую задачу, но и вывез из-под обстрела раненых товарищей. Удостоен звания Героя России. Указом президента Российской Федерации за мужество и героизм, проявленные при исполнении гражданского долга в ходе специальной военной операции, звание Героя Российской Федерации присвоено Колесову Александру Гаврильевичу, командиру отряда добровольцев «Батур-Барс-2», Республика Саха, Якутия. Уважаемый Владимир Владимирович, дорогие друзья, я благодарен нашему президенту Владимиру Владимировичу за оказанную честь и доверие. Для меня огромная честь получить высокую награду моей Родины. Это очень ответственно и почетно. И это не только моя награда. Это награда в том числе и наших боевых товарищей, тех, кто отдали свои жизни, защищая нашу страну. Это награда, оценка наших подвигов специальной военной операции. В ратном деле только взаимовыручка, поддержка и помощь братьев по оружию способствует выполнению поставленных задач четко и слаженно. Хочу выразить благодарность моим землякам-якутянам. Это мобилизованные контрактники-добровольцы. Они вместе со своими братьями со всей России на передовой самоотверженно защищают нашу страну. Строителей, медиков, волонтеров, которые трудятся на Донбассе. У руководства моей республики и простых жителей, которые, помогая нашим бойцам, их родным и близким, вносят свою лепту в дело нашей общей победы. Для нас примерами являются наши легендарные герои прошлых лет. Их подвиги бессмертны. Бессмертные подвиги и сегодняшних героев. Сегодня весь Запад ополчился против нас. Их цель – уничтожить нашу страну, растоптать, оболгать ее. Но мы, потомки наших славных предков, не допустим этого никогда. Так было, так есть и так будет впредь. Наше дело правое, враг будет разбит, и победа будет за нами. Благодарю.
Sonu salgıvın. Sahasların bahayar öksüger tımnı gün jıl turan jağını ölüne allara tardıtınan sıtar uluslarga muz barıta bıtarı den sabağalılar. Manı serge gün jıl turguttan sıltan jağını adıçı örüslerge muz haran jağını luhugar utahıma bille ebillen söp den sılıktılar. Aldan onna bülü ebe muha örüstör düger tağısta, otton kalıma örüs muhun alın kirbite orta kalıma kuratı astam. Bir özafkağa utahıma kuttallah kirbini kuharan össe ebille den keteheller. Otun çurapçı luhugar çurapçı kıtağınağ arılağ kaysıqanan ayan sırı bıstan ıksala bıhımaygı rejimin bilerdiler. Tatlı luhugar tatlı ürek ahar behülekterin serge amma sünnügar sıtar harbalağ onnaçımnayı behülekterin oluq doktoru u aharın emeğe kırgatı ketiller. Ol kurduk çımnayıga kutallağ kirbi 12 metre 13 santimetre teng neher bollağına gün bügün amma uutun tahıma manna 12 metre 2 santimetre bollam. Bahılık Igor Vasilyev u kıtılı singneren surayan John Olborgar bu ıgan kelbitin belitir. Orta amma nehleger ola beter harbalağa bu künge u bille bilen kutallağ kirbiğe deri 5 santimetre xalla. Eti kirbini kuhardar ere otu tağı sığıl uga barıqtırın söp. Bilgin jahalta ulehittere ığılları keriyen kim tuğkan adiyarın, kim tergeniger u kirbitin çöpçülüller. Namıhaq sirdere ürdetige harbalağ terletelere ılsan üleli sılcallar. Günleri tünleri keten körür juhurstuva oluqtonno. Oda gıbarar huvudugar, dehde gağın birene edinde burdu günlerer, kapısta günlerer. O tur hitlerken para mostabıdan surayan allatta. Bilgin sırı yok bolla onunla. O anlattan bu kehin oğar, ıskatama giyinlikke onunla suhaka takar mostabıdan emeği allatan kehetten hüddan oğan korun yunu kaldı. Onun bir neyle gönül sekizin ağırttan bu provizyon sövdüger. Bir oğun bu taktılıbının ılından çelikot yöre yükletin kemikar ıdaların kördü öbüt. Bugün kolabıra iki yol bıtıgar, iki boğulun bıs bıtıgar. Oların üddete hencebit, kullar kumağından bana barodanan. Ona da Respublikanske hol butturgam ettik. O kudu bilimiz de hod nere teknika hediyen hep. Ona Respublikanske hol geçiş makbir hol gemiye onu da ağrı. Bu yıl Respublika Ördü'nün 206-10'dan taksa kilometr solu örümün nöktere, ondan an opsaya 8 milyard kerine übü kördüler. Mantan ötüye tanar milyardın federaline büccetten tırdılar. Bu tuğunan Brabıtılstıva Bersedatelin Magnagi Solbiyacı Dmitri Sadovnikov kıttılağ, kuttala soğuk vonna kaçıstvalağ sol diye nacionalne brayek tühe tuğulan iherin kepseter münyak kahitinlerdiler. Bilinite üle söbülengin barıtın tühersen bedirettir terilteler nomnu örümünü sağlatılar. Otton kiin kuorat solun örümünüger ebi 267 milyon sol kubayı körün 30 kilometr kerine solu sanardıqtara. Otun Hangalas Uluhugar bu programının Umnas Respublika tağı sol 12 kilometr ustalağ uçastıgın örümün nöktere. Ol higer bol günyağ tağıtan ulaxan ağına deri ona jer nehleger bar solu sanardıqtıram. Manisarge titabe oy ühe bestek selenelerger emye solu onuruqtıra. Bilgin bedirettir terilteni kırtta söbülen tühersellere xalla. Bugün Hulurs Uluslar Bıdatları Şkornaya Zdanova. Переулок Ортасайлык, Никифоровый переулок, Бехес Усова улица Коп, Вовсайла на 2 километр, 305 метр был, Королевы хотят было 5 миллион, 305 тысяч было. Ayan sırı sol oğuhutun tematın salgata aqa amma Respublika soltalağ sol allara bestek maya kertçiger kulun tutartan Meginskiye avtomagistrali den oluqtoq tereltelsan örümünür. Gün bügün lehetter erges falın rastan tengnen bütüren ereller Sihli Artur Starastin sujetetten bilsin. Мәңе халыс луха транспорт кине, маннекке федеральный солталах итене үс республиканская солталах суоллар, асы халлар. Амма республиканская солталах аян солугар майаллар абэстэ кайсхатнан опсай 9 километр хуннах суол өрмөйнэ гыдылла турар. Күн бүгін сербалуатнатын үлэтен агуон барахына бүтэн бәсыйын маннеге күнігер түміктөктара, салғы аспал урутун сағалықтара. Мегинский автомагистрали терілте суолу тымны ресалин ниматнан орор. Ола бәтер анал техника урку аспалы бұдарытан ураты састаптақ Yemeni kutan uhnu yelak sol bolotnatın oran taharar. Bir dünen sette 15 santimetrdaq iki xos aspal urullu. Основание дорожной одежды готовится по технологии холодного ресайклера. То есть идет фрезерование
специальные машины и добавляется цемент. Вот. Соответственно, потом эта поверхность выравнивается грейдером с помощью оборудования 3D. Вот. И это основание будет являться как бы основанием для уже укладки двух слоев асфальтобетона. Суол кетитесетте метре 400 технологическая категория лахболла. Суол ремюнюгер сүйстекеріне арасы специалисттер етенне сүрбетті тұстақ техника үлелер. Белейден әттеққаллара бістәқ маяқа ескатынан екі бедіретчік ұжастықтарынан үрімен үлетін ұйталылар. Мегені Кангалский автомобильный дороги бедіретчік. Етекені оғырыр ұчастығы 6-7 километр, 7-10 километр. Екі контраңын енді бұғылдан тұрын оғылдырыр, бұғылға. Он эти 0,6 километра был рынок, и на орбитун он был участвовал в обилии с сетерелетрор. Олтагнан с 10 по 19 километра Мигинской автомагистрали терелте лан контракт я сюда лежит. Эти боялки какие-то чужие бюсолах, или была на индик баратуре эти республиканская автомобильная дорога Амга Холвар. Суолары мөнінілеті алтын негатюміктен еқті қоларын бетерәтчі кетерінен бұланы қоғаран әрді тұттарар. Бұланы ақтар аян суолын бөлі әбәкке аянға қарғыға суоқ үрімен ұйдылар. Гүлнара Мосаба, мәне қаңыз. Республикаға ағын әрір оттық сезонын кәкке түмігін тұхардылар. Білігін үгіз ұлысқа оттық кәме түміктенен әрір, оларын Илдар Ханжағылынан ұға бар бұл жейлері Курдар Тұғығар Сорық Нәхленелі Ақпуынға қош олынайдар үләлері ұхан береған. Мансерге кәлер оттық жылығар бұланары тұрымнатылар, оны тағынан ұнан ұматық оттық тағытын бұлана барыта бігергенметін бұ мұняққа әтенлерділер. Санатар болаққа күхіңі солынан опсая ағыз сүйіс түхінші туынна оттығу матығы местетігер тіксер біттер. Горнайдар олырыр G10-на қорат әйгеті де националай бір айығынан 2-тенші үрбе 5 сыл ақсыңе 31 күнігердері 19 аңар түхінші квадратны еңіне қарбақ және соғы оңырық тақтыр. Олынығар саңат таз жейлер жәнді хектірі. Түрден 2 квартирала дие тұтутын. Томто тұту терілтетен құрыр. Білген көңдөйін бітерен блоктарын ұрутын. Онда сыбақ өлетен ұйталылар. Әбейек бір әйек бұғытынан. 2 тұхынке 6 үйіз. Квадраты метрі енді ақ. Білген клад көлеті бара тұрыр. Онда штука турка. 2 бригад өлігедер. Штука туршықтар. Әттегі өлігедерлер. Қамшықтар. Әмей вентиляцион қолдықтақ, электриката тартылдықтақ, тонна сөйдіп бағылы. Стяжка, іс әделката, түнік тұруқтақ, фасад. Хүлбек кешетті бұланынан. Олықтақ де халықтан негер, опсая үш аңарты ғынча, квадратны метрелі. Олы бәтер, хетті 12 қарба деттен, 400 сүлбекке ғылы, көхірі сұрып тұрар. Үлі қамыта тәтімінен, әргелі қавырталығыр 2 саңа дейі. Дендейері көтілілер. Халғы бұлан бұғытына тұбы күрішатан ғолдықта, оныттың үсілелері үлетігер күнігін тұруру тұғар, таз блогостройсты отығар үлеті барытта 400 кварталға түміктенен жомуд үже көхін керектіақтар бұғылға. Бұл қарбат деттен көхірі программатынан ғорның ұғығар ғопсая. Тұхынче кәніңе кейіні көхірі өқтәқтір. Біліңгі тұрғынан бәддігістәққа 4-2 квартиралақ. Көрелеққа 10-ағыз квартиралақ. Дейкімдеға 12 квартиралақ. Дейелер тұтылдан түміктен еқтәқтір. Мұхиман Дұскай Мұхута, Айдан Агавитсіна, бәддігістәқ, Горнай. Үйәе білі ұлығын иелері, оны бәлері лонқо жетігір түмсен, анал байыны жайға сұлыспалы сылжар олаттарға анаан таңас сап деген ұйталылар. Оның сәрге сақалы қарысқалла, қаппары байыны сәбі-сәбіргелі қарыстырчы қоллары ұйтары бәр ерлер. Материалы тұйлығарға ұлыс өте өсен алау жоно көмелі өлілер, маны барытын сыңялаңы кәлбет салаттарынан ұйталылар. Бігі бігіні тұппыпыт, көрбіппіт, үйреті әдевіт. Ите маған павязкаларын оннығар мағанына қақтамыт бігі үрдіттен сразу деген ұттақпытына қайықтарай ден. Анаратақ ол абонированияғыды сұйығы көппеккет, формағыды сұйығы форма денлер, мәғойықтарады денеме қана бар.
Россельхоз надзор инспектор дыраты қағайстываты ғаранам мұт сиру оттығы көжістәқтік туғаныларын кетен көрілілер. Сокон бұғытынан қодуғаны бағынаны баз біләчілер онна түйләхер жон сірге оққа қағайны сығынна ұқтақтыр. Олар әрі мәлджі онны болбатақ. Олығын туғаннағы инспектордар сірдәғ жону сәретелілер өйдетірті рәхіне ұталылар. Айылға ұхықтар көрігей чейшақ ұллан жырлатыр үтве кеме әргейді. Сотыру ача от өраннян тулы күйонен суғын оға. Сақасырегер 19 миллион гектар сер тұйақа айсватығар ананар, мантан 1 миллион 600 гата бұ оттонар қодуға бағына сірі уанна мәтчерен болар. Оны түйі күжістіяқтік туғанар бұтын Россельхоз надзор лехеттіре сыллата кетен көрелдір. Көтер аппарат күйе құрсыңға дүйгіні сұрылан таз қараға сұтығы. Қаясер талағынан мағынан сабы үмітін өәттен тәе көрін қабан қатаған ер. Россельхоз надзор үлейттері оны білетінен сирі оту кетен көрілдір. Сірдеғы бетер оны түйлер кейі сайын ақсын қодуатын сириен оқсын ұлықтақ. Бағынатын қорутан тиерен бұрдығы сиемені ұлықтақ. Бір тылынан талағы мағы саба үйіндербекке сәтенек ланқа оңырбаққа ұрастықта құмы ұйықтақ. Бұл бұйыл 30-шықы бір век оңырды бұд. Ол түгінші 700 ға гектарға. Олын тұғыдыттан 290 гектарға нұрушын елақ. Оны туғынан талағынан үміт. Сир кодексатын түрден 2 ұстадията ірдейрі күтанақ. Сир күрсін бағырдан түйерен қаған ұлар, аға түйен әргіне ұрбана сатыр, бұқатын табылы бат. Аны тұран оң қойын қаспағын әветер ұу қайы сүйірбітін, қағайын көмен бөлен, түйі қаларынан сир нүрін дәқсілен кебияқтайық. Жон төй сірігер күғалыра инспектордар қарақтырын далығар болыр. Видеяға ұсталылар қартысқағы түйереллер талақ мас сағын ағын төй ұнлы қомылы батағын бұхараллар. Сербит топчу қанағатырын, GPS навигаторын туатынан тоспы тұрылы. Үйер сірдір жоғыз тәріл инспектордар әрелліғ доғырдырын кереді. Сиептергер ұқта үлейлергер тұта сылжалыр. Кетен көрігі таба туғаналыр. Қама әджірігер чөпчі мұндық бұманан дән тұрар дән координаты тағар. Любой компьютерге картаға кейден бұ GPS көддір бүт координатын құйда қана ол ері космическе сенемек бұманан тұрар дән көрі тағарар. Өңірік ұясқа сыралған итиге көрбіт қаппыт масқа ланға сәтенек оққа өт күйіма түргеннік қатанан қары бұруы ұғытуын түсіп. Итеген Россельхоз надзор үлейттірі ғымыйыттан алтыннігі дері нар қолуға сірге сылжалар. Өскөтін сір өт бейін біргеніттан ордығар талақ мас әрбейін сабардабыт болағына прокуратура көңілінен қытанақтық бербергелілер. Бірабланы кәспет сірдеқ кейі итені тәрілте ұстырап өбір әптекке тардылар. Екатерина Мосова, Иван Сарыкумов, Джекустай. Намыл ұғығар қалан ұта ағын аны қағайсыпалар ғүрлетігері тұрынылар. Бағыналарға сүрінден сүйі әбі ағылғыны ғықтырам. Үрді күніні ұлар тұғыттан Джекускайдағы тұғы қағайсыпатын научна Чиншер институтын үлхеттеріттен сүйбә амалалылар. Күргім нәғуләне коллегам Нүргияна Романова білісті. Бөтінгі дайына бағынай қағайысты ба ұғығы бір бастықынан тағысты. Манны сүйістен тақсаға еннәқ сірге сүйгі саптаран әбе сыған сағалатылар. Улусқа бір бастың көндірілі қағайысты ба әбе тағынан сүйлеске ден суданқы оту, горуғы атында бағыналарғыр ұғыға. Мен сүйімі тәлбәқ сүйіз бейінші ғанырын нақтақ бұд. Енді қынанынтан қармауай базы бұд бұрты бәбіт кені болдайды. Бұлдырынынтан ұғамыд сүйлеске бүтін әтті үстікі тонынан ұқып бұд. Дайына бағынай қағайсыз ба сүйі әбі ағылығын сайынырар программаға кейдеғіттен доғабар бұғытынан тұғы қағайсыз батын научнай Чиншер институтын күтті үлелігер. Лаборатория үлеғіттері тәңгі сылдыған, сирі сөпкі тұғаныттан сағалан ұйан кәрден берелілер. Манна дағатан салаячы Надежда Ивановна қағайсыз батын үлеті, оғантан тақса сыл науқы Чиншерлергер үлелігін кәлі. Научнай өттінен бігі білген бастан қағайсыз өлелігер бігіні бұланын оңыр оғыт. Оғантан бұл семе, семенной материал бидді
Allah'ta elbette Allah'ta uğurdu ona bu sevabrot öleler küsker öle hem bulan bu proje öle hevit ondan önce kahestva da kalmadı ki nelik hatta seyelkanı teknikanı bütün yürü gülür okkala hanga ona bevit nonuşta meteorolojiske sefer arjeniye yen ıgılötiger bu hanga kulturalı olu kokillerlerge arız robotka vardı tengel öle hevit. Атында кайтыбаларга массабай олорду сагаланна быйыл улуска сүйү ахылыгын тыгынча 600 гага ыхар агы сүй 710 тонна сийлеге угар булан турар. Ситерин эттекка быйыл намнага тыг кайтыбатын управлениетин көгөлөхүнүн Владислав Соловьев салаячылар ымтыз агротериллен үлетин сагалата. Терилте быргылы бут сирдери чөлүгө түхериге ыхыга күскө ылсан үлелеге. Юрген Романова энергетик рашапкин саха телевидениете намулуха. Saha serin askolalara bir kelim ondan sürün sudarstvını egzamini itarga tolor belemler. Egzamini tutar jonu üyerettiler. Bu tuhunan sürün alıstarı kıtta kürsü hüge üyerek ona nauka ministre Irina Lubimova ihitinlerdi. Bu yıl Uopsaya ağız tığınçıttan taqsa kihi kelim sudarstvını egzamini tutar ıhtağ. Ondan an Respublika dünen 200 sürbe üs egzamini tutar puğunu belemlediler. Mantan 6-10 bırhığının videonan keten körüktüre. Bari bunlar bir barıta, 200 sürbe üst bun barıta bilen bolla. Bari federal ne, onlar genel ne, testirovanin teknolojik ötünün barıtın barıtı bıt, aborudovani onna общественные наблюдательleri, bu аудитория хигер келим экзамены ытырлы хеттер барын үрәхтәһин быелгы сыллаҡа терилән ытылына быелгы үрәхлыгар барыта хеттә тәһинчә 500 тән тахса ога 11 класс экзамены бит келим экзамены туттырар аны тәһнәнтен эби бихә аспыт сылларга үрәнме тә оглар бу деме туттыралар аның бер тагыс тәһинчә тән тахса үрәнәтче кыттачы бит келим экзамены быел туттырырга белем. Onu tahanan kelim egzaminin 100 balga tuttarı bu törenetçilerge 100 tınçala biremeni tuttarı bu yıl salganı den üyerek ministre eben ette. Manserge kiniler uçutallarga remeye biremeye oluqtunu. Ol tühe bu oların uluz kuorat cahaltalara beylere bihar ıhtıram. Kolobur Jokuskoy kuorat cahaltata uhulu çükör dörünü sitespit oğulu uçutallarga 100 tınçala biremeni tuttarı. Sanatar bolaqa bılırın opsaya hürbekki o 100 balga suruyan karçınan biremeni tupputam. Ondan bir oğu suburucu iki egzamini muhutur elbek balga sürüyen bir emeğini iki te ılbıta. Yüheb lüge bu yıl oskolanı biterekçilerge namı tihak çoran yörülak terehine bugün bolla. Uluz barı bu pusniktara orayon kiniger mustan bahılık Vladimir Paskaçini kıtta körüstüler. Kini oğulurgu buları turar egzaminlargar setihini bağırdı etine kekke sübetin etti. Yühebili uluhugar barıta kolboğun 196 verenetçi oskolanı biterdi. Mantan 6 oğu kıhıl kömüs metelge mektelenine. Abilge yürek yılın bir yaka 6 oğu kıhıl metelinden bitirenleri okurduk. Tamalakan skolatın verenetçi de. Bastıkoy numarada İsidra Barağa Patna Skolu üyrenetçide. Onunla Yuhab Ütağı Mekhendis Alisiya Patna Litsi İnternat üyrenetçileri. Onun tonu oğulur bütüge setihileri bağıra büt. Sılın aksın skolalar bu pısın iktarga para attak. Onunla bu yılgı bütüger. 4-15 yıl anarayt tüger büter büt. Bu pısın iktarın ne para atka kıttıhan kerekte attır. Mana tahandan Sılın aksın Respublika Estradatın sulusları kergeterler. Bu sayın otoyun 5-9 günlerge ramal hugar adaptivine körünlerge anamıt Spartakiyada 14 üstügülün itildi. Bu günlerge Lu Sümerdemi komandata olduru nere voleybolga, ona golbolga anal belemnen yeni ahar. Amal hugar tığınçattan taqsa darobiyalarının haçak tağcan olurur. Ondan süz beyhen kerine kihite spor dünan jarıktan anlar. Mantan anı sayın itildiğtağ adaptivine spor körünlerin Spartakiyada tıgar beyhenten taqsa sportsmen kıttarı bilimden anlar. Bilgin Lu Sümerdemit komandata olurun ere voleybolga, ona golbolga spor aha sılcalar. Teniske gelen çildi bitire. Kolora bu adaptivine zonda kurak tesip bitire. Kalas işinikten tenistire. Mengatten tahtattan gelen çildi bitire. Ondan bu bilgin bebi spor budun Spartakiyadan hevesten bu golbol den bu olok hanga körüngü onna voleybol sizini sporduna ajarlar. Tabu bastık spor bu polar. Ondan bu oynuğa dılı ösebi olok oynuğa dılı hıdan sporduna ıhtıra. Sportsmenler bütün nehelegin Vladimir Neverov atınan anal sportivne sağlığa ürdütten olaranere jarıktan alırlar.
15 yılda hübbe askerli oların revali bolga, onna gol bolga cırknahcavut. Bütün zalgar, adaptivni zalga, ürdütten oların eren hep. Şu baydık ahatallar, sport управления kömürüstegay, olça ahagar. Atın aspıt minigas, cırkpıt üşüy, nastroy ütenge, barta baran herahan. Ama nehilin loktağı Simeon Kilbiasa Spartakiyada'a sport iki körüngar kıttar bilimlener. Sportsmen bu spor kanına anı Astol Tenhin sporgar kıtta barıqtağ. Komanda sastaba etinli bir bayabit kayı bünnettin boyu boy. Odamışta bayı sas Respublika Çümpiyatın daha şöyde kıyıldı bu. Onun nostriyeni şöy. Burası da bir yemete kadar soru oldu ki. Onunla da. Onda kurulde ola. O kama meyacik takınıp, sapiyerinikler canıkları şüve. Okurduk Spartakiyada'a bilimlerini üyelere salganallar. Kürekteyiler amma çapçılgan bütün nehelektörün sportivini sağlalargar ıdıllıqtıra. Manlı sportsmenler kıttır körünlerinden körün olor orunna kürekteyir sirderin bire biyekke onuruqtıra. Tamara Smetanina, Liye Yakovlova, Mikhail Yumşanov, Saha Televideniyete amma. Ahınırır belik günü sonların tümen kapsatı qatı nek sinyalan kehine bağıra bunker suyuk kaderi.